идет видео, грузится. Я послушаю то, что я хочу послушать, а не то, что мне заказывают. А логически, да. Иногда периодически я это делаю. Я делаю такие гадости на своем канале. Слушаю то, что мне нравится, а не то, что нравится всем остальным. А вот. И что получается? Эта песня «Кешир», «Калифорния». А отдельно вырезку просто на 3 минуты 35 секунд. Я слушала весь его альбом, поэтому, который он выпускал последний. Но хочу отдельно послушать эту песню. Как мне не нравится освещение, но ненавижу, когда свет падает оттуда и тут просто... Ладно, неважно, раз, два, три. Тут, конечно, как обычно, латиница, но попробуем повторять. Ненавижу, но когда на латинском написано, у меня это сбивает с толку. Неге қоштастықпыз алға қарамай, арайлап атта таңда қарамай. Неге бірге жүріп алға қарамай, алға қарамай. Қарлары өңір теңіз жағалауында. Обожаю эту песню. А еще вот эту люблю, но я не знаю ее слов. Давайте сразу просто разошлась, все, пипец. Да, мне только волю дай. Лапа тяпаю. Обожаю калифорнийские песни, просто. Ням, ням, просто огонь. Раз, два, три. Let's go.
say which finger, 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 which finger. Дуала ешкінге фактымі, бәрігін әлай ешкінге фактысымі. Білдем әтсімі, кеші апа қызымның жақсымі. Асу асар деген ұлымның өзі левел-левелге сатысымі. Аттың секілді өзі ой қолы шатысымі. Бәрбенсіз надан, паңын деп тайсалмай жүр. Бәрбенсіз адам, мәңгүрттігін айталмай жүр. Тұңғысқа заман, сондықтан байқалмай жүр. Көш бенде паза, шаңырам жай қалмай жүр. Сонсан айталмай жүр. Шаңырам жай қалмай жүр. Сонсан айталмай жүр. Бәріміз физикпіз, бәріміз Карл Гаустан. Бәріміз жақсы көреміз кешке ауышқанды. Олай біз алмаймыз мыйға ешқашан бостандық. Ағайын, аушал қаушқан ой саусқанды. Аушал қаушқан ой саусқанды. Аушал қаушқан ой саусқанды. Аушал қаушқан ой саусқанды. Imagine Dragons, Travis Scott, Johnny Mean. Үшеуіміз келе жатырмыз Мексиканың күшесімен. Кім сен Мексикада? Бол көрпен? Мен? Крупта бәрі сау, сен сау көрпен. Орманда жалғыз қал, бол көрпен. Сорт көрпен. Хей, бау! Қой енді! Бал тәрттен. Классика, классика. Уже классика в моей душе. Классика в моей душе. Всем пока.